lona nguphathi 2 wethu ka Witness B kuMadlanga Commission ne. And phansi koba ndichilo mos nakuphathi 1 into ba uba unenhliziyo enkenenkanana ndicela uscroll because apha siphicotha umcimbi onzulu onzima omasikizi apho Witness D esixelele khona into bapha sekubulewe umuntu ke ngoku yenye nguWitness D sekelayishe lo mzimba uyihes ngoku uyolahla lo mzimba edamini lakhona engathi kuthiwa is just outside Nigeria. Ayike uyile apho xa kefika uthi I think he was 2 meters away ne apho efika khona elahla lo mzimba ke ngoku uphila ipicture bawufike wenzani ufike wawuthatha lo mzimba ubeke egxeni awutyathe egxeni and uthe xa katsho njalo ndane picture because mos kuthiwa umzimba into esindayo ndane picture noba unale mizimba yabo Swart o James Oskanike yabona le mizimba sharp. Ayike ufike wafaka ke inyawo apha emanzini utsho njalo yena washiya the rest of the body into ba ulaye in the banks of idami. So andikho sure into ba beke ushiyela into ba uzazitshonela lo mzimba okanye but ipicture kaniphe yona akaniphanga picture yobuvele wawufaka nkqwi wonke ngaphakathi emanzini isingathi ushiye phathana thizeni ngaphandle. Ayike wahamba ke uthe xa kasendleleni noba beke sendleleni egodukayo nguyena kwagena ikholi lela thimba lakhe Eliana ufonela ngomnye wabo ke ifone namba kangayazi xa kayiphendula hayi vele ngathi nguconstable XTN something like that nje ayike but kwelithimba laba bantu lesi scheme sabo ambuza uphi atsho athi uyenzile nayo yonke into izidana athi omnye it's done athi okay sharp masibane ngase ko Carnival City side apho ke ayike buyile ke apho xa kevela nje vela afika imoto azibone zi3 zimile yiquid ready ye SAPS plus EMPD ayafika azixelele futhi ascoute because akasabathembi incamos ascoute into ba uzamanet emva kwabo ningalibali ebese ke notifyile umfazi into ba uba ngaba anikange uve anything from me uze unotify ebani abantu basesiphoyiseni it means naye akabathembi uboya bulala incamo ayike ufikile wamisa imoto yakhe egqibeleni wehla kubane caucus meeting nje with whatever that has happened. From apho kwathiwa kuza kwehlukana ke ngoku phofu nokobhasi wamcheck into obu right na wathi hayini u right yena kwathiwa isharp ke hlukana ke makwa yavela into ethi mabafuna ukuyochecka yobabonisa into obumzimba ufake ngendlela yoba awucinga ufumaneke nalo mzimba lowo wathi yena ufakile but wathi wena wala ukuba uzawubuyela phayana but ke ngoku baya bavumelana into bahamba kusebusuku because into babokuphafa uthentatha kwathiwa makwehlukane ayike behlukene ke vele but xa beza kwehlukana abanye bathi no they going to go for ama drinks ayi man imthu mangaze lento because omnye wabantu futhi abathi bazayoba nama drinks umazi yena ebroke uyiseke ithatha phi imali yama drinks ningalibali kunale bag benthe kuphathwani iye yaphuma endlini yayofakwa emodweni phansi komcimbi oba yena umfile nakanye lo beke bathe bathembisile imali enganye 500,000 ayike asazi noba yiyo leyo na hayi uthi uhambile wagoduka wayendlini xa efika ufika wakhulula impahla wachisa impahla ke nezihlangu beke ezinxibile inoba indlela yakhe yokulahla umkhondo le zamile ukudibanisa ubuthongo hayi ubuthongo bangadibani bangehla ubuthongo ayike phanga bo 7 yangena icall yokuqala ufonelwa ngubani ufonelwa ngukobhasi uyamcheka ukobhasi yakhona into eventually ngathi necalls ayapha ko 9 o'clock ekseni manje emfonela kuye into ethi masidima badibane bazokwazi ukuthetha ngalonto le eyenzeke ngayizolo ke omnye amna ndifune engxaki kwathini ngathangani but yakhona into engathi eventually uphethe eyile lapho ngathi mabayodibana ngako Wimpi hayi xa befika apho ibe khona into engathi ukobhasi uya insist into ba andisendoda ndiyobona into yoba yamzimba ayikhondlela ezakwenziwa mawufumaneke na hayi ke bayile ke apho bathe xa besondela benhla namaphoyisa babona into ba yo seyijampile bafike befumana imoto apha ezamaphoyisa ezingabrandwanga ke bayayitsho lo unit bayayazi bona hayi babona into baye amaphoyisa sekuyayazi lento lena babethi U10 bajika babuyela umva babuyela phi eWimpi ke ngoba imoto ka Witness D ipha eWimpi uthi apha endleleni beke qevile ke ukobhasi emane embuza ba indoda usho into ba ufakwe right umzimba kwathina acingile into ibuye backfire ibuyele back kithi backfire nani uthi from apho
oko wayethule uKobus. Bahambile ke babuyela umva, from up wafika wathatha imoto yakhe wagoduka wabheka endlini. Ithi ke ngilento ngendlela bayabona ngayo sebejampile. Ngabo 5 the very same day ngabo 5 kungena icall. Xa kungena le call ithi makeze azoncedisa kune operation ethile ke uthi uyile ke apho xa kefika kuna operation ithizeni xa kefika athi nhla hayibo kwayena lo constable lentomazana uthi unxiba uniform ephelele but phezulu wafaka i-private jacket ne-jacket nje yakhe okuye engasoyi part of uniform. Kube khona into ethi makahambe nomuntu othizeni ingathi uzama kahambe noyako ukubona amphi lift or something. Ayangavumi because inoba abasathembani mos lento yonke lena angayivumi lonto yenziwe nje le process ya lo operation yana yakhona from apho azigodukela bheke endlini. The very same day yafumana enye call futhi phanga bo 8 ethi mabadibane bazodiscussa lo mcimbi lo wayo yonke lento yenzeke niyenzeke ngayizolo. Umane hesitant but because naye yamfaka yonke lento lena uzazihuqa ke inyawo ethande engathandi abheke khona. Uyile ke bahamba bayodibana bathethisana ngalento lena kwaze kwavela nento ethi ngathi bayatsho straight ke ngemehlweni yakhe into ba abamthembi ncam yena plus noKobus ngongathi ngabantu abazabheka phi abazabheka emapoliseni yena bayithe abamthembi ngalento lena. Ayibo into yakhona itshonise ivela but eventually ngathi uyivele ngathi uze wathatha ifoni yena wafonela uKobus. Kobus wozodila nabantu bakho le mess yakho on createele yona but ufikile ke noKobus apho wazosabela lonto but uKobus akasafuna ukudibana nabo sebedibana ngaphandle kokuthi ayiphumela ngaphandle andifuna ukubabona. Waphumela ngaphandle wathetha ke umenze aware uKobus apho into yoba mina ndiye emapoliseni ngizobaxelela amapolisa ndizuyimela yonke lento lena. So ke ngoku from apho the next party ezaba yilast party yethu part 3 kulapho sesidingida khona seyifaka nemicimbi yantoni seyifaka umcimbi wakhe uWitness D emsebenzini now what he was later subjected to. But uWitness D singamconfirma into ba uyintoni uyi-state witness but nje imasikizi lento starting from indlela lo mntana womuntu nobe bengumgulu ukuthi kwayena self akafe ngayo esuffocator ke phofu esuffocator ngobani ngabantu besiphoyisa. Ayimshiyanga ubani ubrigadier Mkhwanazi ngoba even nakule meeting yabo bachilo bathi no after bebuzeni into ba so ithi xa nicinga amaphoyisa abakayibhaqi na uthi ngenda baxela into ba amaphoyisa soweyibhaqile asitha ngamaphoyisa manyani soweyibhaqile phansi koba ndithi bebeyile bayibona sekexela ithimba elilonke eliphelele kwakuthi ke ngoku omnye wabo uyatsho I think uyako othi no uchief which is uBrigadier Julius Mkhwanazi ngendlela endiva ngayo uzasicoverapela will sort this thing out. So part 3 kulapho sirepa khona yonke ke ngokulento. And like I said, I made a point of it not looking when I went back to my vehicle, not looking at the deceased. I got into my vehicle and as indicated I was instructed to follow EMPD officer Mackenzie, Aiden Mackenzie, and Viandre followed behind me. So I made no attempt to look at the deceased. When you do, and this is me, because I want to complete this question, we know from the statement that you do drive him and then you land up somewhere with him where you dispose of the body. Yes. At that point, did you see any physical injuries on him? Commissioner, as I stated, I have not seen any physical injuries on him, even to the point where I disposed of him. I made a decision not to look at his face, eyes, or any particulars. As indicated from my statement, it was also very dark that evening where I was instructed to dispose of him. So there was no ambient light, and also I did not have a flashlight or anything with me. So literally just got the deceased by his feet and I had to lift him over my shoulder, and that I was approximately 2 meters away from the dam where I placed his feet into the water because at this stage there was still my movements were still being monitored, and I placed the deceased with his back up towards, it was like the banks of the dam. So it was only his feet or his legs that were placed inside the water. Witness